Добры дзень, шаноўнае спадарства. Сёння ў мяне было вельмі файнае утро. Шмат хто з вас ведае, што я апынуўся сёння за кратамі каля 7:30. У мяне каля маёй хаты мяне затрымалі міліцыянты Ленінскага РАУСа Георгій Вайтко, Мікола Рабушка, помните гэтага любителя лядовень, любителя поморозить арыштаваных, і малады нейкі чалавек, фамілію яго не помню, і так я яго дрэнна памятаю. Вось, ну што, атрымалася, што мяне привезли туда, каб составить протокол. Нібыта я 24 красавіка адмовіўся прыйсці, калі мне казалі 24 красавіка прыйсці ў мянтоўку, каб я прыйшоў на Пасху. Вось, але мяне выратавала тое, што я вёў відэазапіс. І на відэазапісе было бачна, і гэта відавочна, як участковы Александр Тарасюк натупіў. Вось, ён пераблытаў і сказаў, каб я прыйшоў 24-го, то бок 24-го, ён мне кажа, каб я прыйшоў 24-го. Я тогда был в суде сведкай у Олега Вялага, ён мяне заявіў. Вось. Это. Вось, але менавіта. Может, клікнеш там? Такія людзі заўжды адварочваюцца. І гэта сведчыць аб тым, што яны міліцыянты. А ты сама, Оля? Или ты остаешься? Вось, і была ў мяне гэты запіс, і нічога не засталося участковаму, якое гэта даверылі, як мяне пусціць. Вот, чаму гэта здараецца, чаму гэта увогуле, вось мы прыйшлі на плошчу, гэта мэта майго першага праходу, паглядзець, хто тут, што і як. Дык вось, чаму? Ён што парушыў? Ён, першае, гэта бачна на відэа, Тарасюк належным чынам не прадставіўся. Не паказаў ён пасведчанне міліцэйскае. Вось, другое, ён не паклікаў, каб зафіксаваць тое, што я адмаўляюся, напрыклад, ад атрымання павесткі. Ён павінен быў пазваць дзвюх панятых, каб тыя зафіксавалі. Зафіксавалі. Ну што, вось чалавек наш. Пачынаем. Дзякуй вялікі. А, не, шнур у меня есть, у меня ж іншы. Дзякуй вялікі. А? З іх пачнем? Добра. А хто тут? Такіх няма. Ось, і чаму гэта адцягнулі мяне крыху? Чаму гэта происходит? Потому что міліцыянты, яны вераць у сваю поўную беспакаранасць. Вось, таму што іх начальнікі прыходзяць на суды да мяне, я маю на ўвазе спадара Геннадзя Вайтовіча, Самасюка. Вось, і на гэтых судах яны ўсім сваім істотай паказваюць міліцыянтам, якіх яны назганялі ў залу судовую, так, тым самым перашкаджаючы, ну, адкрытаму працэсу. Вось, яны знаюць, што вось, глядзіце, мы за вас, мы вас абаронім, што б вы не зрабілі. Страляйце ў воздух, ламайце рэбры, я зараз скажу пра Сергея, да, Северная 10. Ось, мы тут, мы побач, мы. Вось, таму яны такім чынам сябе паводзяць. І у Тарасюка не было чаго? Дазора. І ведаеце, што цікава? Я пытаўся ў гэтага участковага, я не буду называць яго прозвішча: вы глядзелі «Дазор»? Я там кажу, што ён там кажа мне 28-го, ён кажа: «Да, я глядзеў». То бок ён мне просто, ну, грубо кажучы, ссыць у вочы, разумееце? І калі ён убачыў гэта відэа, дзе там все наадварот, тады, канешне, яму нічога не засталося рабіць, як. Ну, мяне адпусціць, бо сёння Мікола Панасюк, гэта недакладна ў Менску, вось, і нешта зрабіць аператыўна яны не змаглі. Вось. І я вось што думаю, так, сябры, я думаю, што такая вялікая колькасць людзей, міліцыянтаў, нічым добрым, ну, то бок, што патрэбна грамадству, не займаецца. Не займаецца. І гэта трэба нейкім чынам вырашыць. Вось. Трэба вырашыць, каб яны, ну, сапраўды прынасілі грамадству ну, рэальную дапамогу, каб мы казалі: «Вось нашы міліцыянты працуюць», каб іх работа была бачнай. Вось так каб было. І зараз мы пачнем нешта такое спрабаваць рабіць. Таму што у нашым горадзе хутка будзе тысячагоддзя. Вось, і наш горад, як бы так сказаць, не вельмі апратны, шмат паломаных качелей во дворах, шмат графіці. Вось. І трэба з гэтым нешта рабіць. Можа быць, ось, ну, напрыклад, ось глядзіце, міліцыянтам яны па выходных днях выходзяць на працу, то бок у іх, ну, ім няма чаго рабіць, яны выходзяць, потым ось там, бачыце, стаіць такі рыжы, гэта Федарэнка. Потым на судах яны кажуць, што гэтыя людзі там крычалі, нешта бегалі, прыгалі, вось, але пацвердзіць свае словы у іх няма чым, няма чым. Толькі словы. Атрымоўваецца, слова супраціў слова. Два грамадзяніна, ой, зараз запытаюся я у Улада. Ці будзе ён падаваць, ці ён падаў, вітаю. Есть одна идея, пообщаться с вами в спокойной обстановке. Ну, не зараз. Добра. Так, дзе Улад тут быў? Улад, прывітанне. Слухайце, тут размаўлялі мы з людзьмі. Вітаю, Привет, пан Эдуард. Привет. Наконт лжесведчых міліцыянтаў. Менавіта вас тады абалгалі і Вялова. Вы нешта прадпрынялі? Я еще пока не предпринял ничего, но я думаю, срок давности по этому преступлению не маленький, так что они дождутся своего Ну, часа. а вы будзеце нешта? Конечно. Бо цікава, таму што трэба нейкі даваць адказ. Вось. Добра, ну а мы тады. Ты видел это самое, меня на повесточку уже видел я вчера, Ракала выставил? Нет. Видел? Еще не видел? Посмотришь. У меня во вторник суд. Суд во вторник по администрации? Конечно, будет уже свидетель обязательно. А у меня знаешь, кто? 29 это среда. Да. А, среда, среда, да? А, Сегодня 26. А, 27 среда получается. Ну, значит, в среду, никаких проблем. А у меня в свидетелях, помнишь, ты стрим снимал и стоял этот самый Пышков. Пышкин. Пышкин. И он возле меня шел. И, ну, я говорю: «Я кричать не буду». И когда спереди кричали, у меня в свидетелях Пышкин, ребята. И у них свой лжесвидетель, значит, кто-то из них будет. Понимаешь, какая Пышкин? Ситуация? Ну Не, да. но если он захочет подтвердить, он-то видел. Ім усё роўна, Эдуард. Яны людзей садзяць у турму за крыміналку, ім усё роўна. А у адміністрацыйцы ім наўрад. А ну, я, добра. Я ж помощи не прошу. Не, зразумела, слухайце, я разумею. Я за правду, мне пофиг. Не, так я таксама за праўду, за шчырасць. Вось. Ну што, ідзем? Ну, трэба пачынаць нам. Не спешить. Людзей, вітаю, не вельмі шмат, а з іншага боку, як па мне, так людзей дастаткова. Хто толькі што далучыўся да нашага стрыму, гэта Берасця, гэта пратэстоўцы супраць будовы заводу акумулятарнага, які будуюць у Брэсце. Больш таго, завод пачаў працаваць. Гэта вельмі дрэнныя навіны, таму што тут, слухайце, сябры, я вось не ўзяў. Гэта вельмі дрэнныя навіны, таму што яны таксама паказваюць, што Лемяшэўскаму, прыкарытным чыноўнікам таксама аж мне два прынеслі. Ён у цябе лёгкі, дзякуй вялікі. Мне два прынеслі, Іра, дзякуй. Я просто, ну, не ведаў, я думаў, што там я кажу, што людзям. Людзям расказваю, што завод працуе, ад завода ідзе мярзотны хімічны пах, і я так падазраваю, што пачалося ўжо атручванне людзей і свінцом, і сернай кіслатой. Вось таму мне крыху абражліва видеть на плошчы толькі мала людзей. Ну, няўжо ж, людзі, няўжо ж вам усё роўна, няўжо ж вам усё роўна? Так, а як яго уключыць? Или как его включить? А, он включился уже, да? Включился? Ну, раз горит, да. Вот там сидит. А я не вижу. Ну что? Что? Перешел туда же. А, он ушел. Не, вот он. Кто перешел? Какой? Вот идем. А нет, так давай этого возьмем. Федору. А? Серега переживал. Что? Переживал, думал. Не-не-не, все добро. Серега постраховался. Ну пошли ты охота ты. Так, сябры, мы зараз ідзем да міліцыянта. Ён вельмі часта тут дзяжурыць. У нас да яго ёсць справа, вялікая справа. Мы яму несем заяву аб правапарушэнні адміністрацыйным. Згодна заканадаўству ён павінен у нас праняць. Добры дзень. Вы міліцыянт? Сотрудник милиции? Добра, вельмі добра. Мы прынеслі вам заявление об адміністрацыйным правапарушэнні. Калі ласка, прыміце. Я вось, тут, я напісаў тут. Як вы любіце казаць, я напісаў. А як вас зовут? Прадстаўцеся, калі ласка. Як ваша імя? Можно просто представиться. Достаточно. Добра. Мірановіч Андрэй Валянцінавіч. Андрэй Валянцінавіч, калі ласка, прыміце заяву аб правапарушэнні адміністрацыйным. Згодна інструкцыі нумар 5 ад 8 студзеня гэтага года вы павінны гэта зрабіць на тых мест. Калі ласка. Калі вы адмаўляецеся, гэта не праблема. Вы адмаўляецеся? Нет, я что Калі ласка. сказал, что я отказываюсь. Калі ласка, бярыце. Вось. І я патэлефаную сёння у гэты у РАУС і даведаюся, які там нумар у яе у кнігі у адзінай, добра? Можно ваш Я Да, ж калі должен ласка. знать. Калі ласка, калі ласка. Кто обращается. Калі ласка. Вось мой дакумент. Все. Все. Все, вялікі дзякуй. Да пабачэння. І так, одну заяву. Гэта все тычыцца чысціні нашага любімага горада. Супрацоўнік павёў сябе вельмі разумна. Ён ведае закон, гэта яму, канешне, плюс. Ён гэта ўзяў, і мы зараз ідзем да каго? А дзе наш спадар? Спадар Федарэнка. Недзе знік. Добра. Пошли. Пошли. Да. Ты снимаешь его? А вот он. Алексей, товарищ старший лейтенант, добрый день. Працуеце? Вы супрацоўнік міліцыі? Да, конечно. Прыміце, калі ласка, заявление об адміністрацыйным правапарушэнні. Магчыма. Магчыма. Тут все сфотографовано, дадаць мне нечага, порцяць гады горад, адмарозкі, вам рабіць нечага па нядзелях. Калі ласка. Не, это же заявление давали. Не, у меня их вельмі шмат. У меня вельмі шмат. Гэта я не даваў. Вось, калі ласка, я сёння позвоню. Пройдемте тогда, Не, я прошу вас. я тут все написал. Тут нічога нечага дапрашваць, я больш не дадам. Вось, Не допрашивать, опрашивать. я разумею. Вось, тут все написано. Факт правапарушэння і само яно сфоткана. Вось, патэлефануйце мне, калі будете даваць адказ мне. Я вам больш нічога не дадам. Вот на этот номер. Конечно. Доброго вам дня. Дзякуй. Я узнал. Я потом фотки посмотрел. Так, мы аддалі дзве заявы. Дзве заявы, ёсць яшчэ шмат, але супрацоўнік, бачыце, супрацоўнік міліцыі там глядзіць, чытае, што там здарылася. Гэтыя заявы тычацца. Нашага любімага горада, который ў гэтым годзе будзе святаваць тысячагоддзе. Шмат графіці, калякаў-малякаў, шмат паломаных скамейкаў, прыпынкаў аўтобусных. Людзі, а міліцыянты ходзяць сюды па нядзелях. Пускай яны працуюць, так, пускай яны ну, карысць робяць, мы ж плацім падаткі, так? Вось, пусть знаходзяць злачынцаў, хто гэта ўсё робіць. Вось, і тады добра. Ну, прымаюць заявленне, прымаюць все. Шаноўнае спадарства, для тых, хто не ведае, инструкция МВД, которая была подписана, трэба мне, Дима все-таки мощнейший, чем я. Дима, кем была эта инструкция подписана? Эта инструкция утверждена, введена в действие постановлением МВД номер 5 от 8 января 2019. Вось. У ёй написано, калі ласка, пункт номер 8, что любой супрацоўнік ОВД Вне административного здания. Здания можа взять у вас, прынять заяву. Таму, калі вас можа Обязан. обязан, Не може. Обязан. Калі вас хвалюе стан там нейкіх, то есть об адміністрацыйным правапарушэнні, Ну, графіці, квалифицировать простому гражданину довольно трудно это. Ну, по крайней мере, признаки имеются. Если Ну. кто-то попортил, допустим, административное здание, конечно. в неустановленном месте свои объявления на стенах расклеил вне досок объявлений, то данные действия можно квалифицировать как административное право. Вось. Также можно, Нарушение. гэта тычыцца также і заяў аб крымінальным правапарушэнні, пра И злачынстве. информация о происшествиях. Так, то бок вы можете до любого супрацоўніка звярнуцца і Единственное, ну, нужно убедиться, тот, кому вы хотите, либо подаете заявление, убедиться, что это действующий сотрудник милиции. Если вы его знаете, можете просто спросить, вы действующий сотрудник или нет. Если не знаете, тогда попросить представиться и предъявить служебное удостоверение. Так, ну пакуль толькі было два супрацоўніка. Мы аддалі дзве заявачкі. Два это тех, которые явны, их тут все равно больше. Іх тут больш, так? Добра. Нешта не бачна ціхарэй, не бачна нашага сябра Володзю. Вось, то бок, я сёння, вот, менавіта я прыйшоў на плошчу, каб нават і галубей не карміць. Я просто ведаю, я сёння был у гэтым, у гестапа, у ленінскім РОВД, так? І там было, ну, вельмі, ну, пуста. І я ведаю, што ў нядзелю ўсе міліцыянты на плошчы, і я прыйшоў, прынёс заявы. Вось. А вось так. Плошча Леніна, гэта Берасці. Дзякуй, што вы з намі по ту сторону экрана. Лепш, конечно, каб вы былі тут, бо для таго, каб працэс быў больш заметны, трэба ну, вялікая колькасць людзей. Я ўпэўнены, што калі б тут была 10 тысяч чалавек, карміла галубоў, вопрос, пытанне вырашылась бы даўно. Ну, на жаль, гэтага не здараецца. І калі вы, шаноўныя берасцейцы, думаеце, што праблему вырашыць такая малая колькасць людзей, Дима, ідуць, зараз будзем даваць гэтае. Так, я там, подожди, подожди, подожди. Я куда-то там вкладывал вроде свой документ. Ну тут вроде бы нету. Вось ідуць супрацоўнікі, мы падрыхтавалі для іх таксама заявы. Вось іх двое. Уважаемые граждане, отдел внутренних дел администрации Ленинского района города Бреста предупреждает вас о недопустимости нарушения порядка организации или проведения массовых мероприятий. Виновные лица в организации и участии в незаконном собрании, митинге, уличном шествии, демонстрации будут установлены и привлечены к установленной законом ответственности. Повторяю, отдел внутренних дел администрации Ленинского района города Бреста предупреждает вас о недопустимости нарушения порядка организации или проведения массовых мероприятий. Виновные лица в организации и участии в незаконном собрании, митинге, уличном шествии, демонстрации, пикетировании и ином массовом мероприятии будут установлены и привлечены к установленной законом ответственности. Здравствуйте. Товарищ старший лейтенант, примите, пожалуйста, заявление о правонарушении административном. Пройдемте. Куда? К машине. А зачем к машине? К машине не надо проходить. Вот тут все написано. Вот берите вот это вам. А это вам, товарищ лейтенант. Там все написано. А, да, как вас, представьтесь, пожалуйста. Инспектор по делам несовершеннолетних Якушек Валентин Николаевич. Очень приятно. А вы? Участковый инспектор милиции Клушков Владимир Васильевич. Дякую. Там все исчерпывающе написано. Фотографии на момент фотографирования, то есть портят обстановки. Какие-то негодяи портят обстановки, а вы ходите вот тут. Надо их искать, ловить, ну я думаю. Ну вы сами знаете, что вам делать. Пройдемте к машине. Зачем? Опросим по материалам. Тут все написано, это исчерпывающе. Меня не нужно опрашивать. Хорошо. Каких-то видели все-таки? Нет, конечно. Никого не видел. Никого не видел. Так бы сразу сдали бы. Так я сразу бы заснял бы и вам послал. Ну что, ну, не дрянно, не дрянно. Еще ему дадим одну. Это заявление. Нет, ну это обалденно, блин. Смотри, подходим еще к одному. Смотри, Дима, снимай. Вось подходим. А? Это заявление об правопорушении административном. Вось люди пашкают стены, подъезды. А они повинны прымаць гэта ўсё, разумееце? А по дыму? Нет. По дыму, ну, я не ведаю, покуль так. Покуль так. Как относятся милиционеры к дыму? Не знаю. Товарищ старший лейтенант, яшчэ есть одна заява вам. Возьмите, калі ласка. Все, дзякуй вялікі. Все. Пока не, дзякуй. Мы. Яшчэ будуць, яшчэ будуць. Мы зробім разам з міліцыяй горад чыстым, прыгожым, каб на тысячагоддзі ён быў красивы. Яшчэ будут у нас гости и туристы. І госці, і турысты. А то што гэта, госці будуць хадзіць, а ўсё ў графіці, у каляках-маляках. Ну гэта ж куды гэта варта? Міліцыі кожны сёмы, а ўсе дамы распісаны ў Берасці. Ну. Так, ну покуль больш я не бачу, не бачу, не бачу. Вы милиционер? Я? Не, я знаю, что вы можете за это обидеться я бы даже, же я был бы знаю. на пенсии лет 20, если бы Да? был милиционером. Не, ну вы такой подтянутый, спортивный. То есть я поэтому и Я не подумал. зарабатываю на еду достаточно. Да? Не, ну, такие податки сплачиваем. Зато бачите, які міліцыянты пузатые. Ну, шмат хто. Ну, і ваш сябр найлепшы. у одних і мой. забирают, другим Ну, конечно, и там, где убывает, там прибывает. Кушать должны достойные. Но. Да. Это мероприятие. Посмотрите, в Польше, в Германии, там мероприятие. Там с плакатами люди ходят, никто никого не трогает. Не, ну так слухай, так это добро, что хоть тут у нас вось так вось ёсць. Да, это Потому что, конечно, выражение гражданской позиции, не более того. Конечно. Что Гэта они все, берут, гэта все позорят? мирно. Люди ведут себя конечно. Ну, вот я подкрэсліваю гэта мирно заўсёды, заўсёды падпарадкоўваюцца міліцыянтам. Вось, ну вы бачылі, як міліцыянты абрадаваліся, калі ім далі вось гэтыя заявы аб адміністрацыйных парушэннях. Яны хоць уздохнули, бо не будуць хадзіць займацца вось такой лухтой, будуць служыць народу, як павінна быць. Да. Все прекрасно. Все прекрасно. Так, сябры. Так. Так, ну что? Пока не сижу. А вы что-то Конечно, я уже дал. Я уже дал этим, которые пришли. Я дал. Добрый день. Ось, ну, адыйду я крыху. Адыйду я крыху. Ну, вось сёння 26 траўня. Это Берасць, погода такая цёпла даволі. Але ёсць ветер, вось таму не ўсе адзеты па-лёгкаму, нехта ў жылетках, нехта, ну, вы самі бачыце як. Але так прыпякае, шчыра кажучы. Шчыра кажучы, прыпякае. Вот. А скажыце, калі ласка, што вы думаеце наконт таго, што ўжо завод працуе? Я там проста быў, я гэта чуў сваім носам, я чуў, як там пахне. Што вось вы мяркуеце на гэты конт? Да, мы просто в ужасе, мы просто в шоке, что его не приняли, а он работает. Как это вообще возможно? Не понимаем. Куда смотрят власти? Непонятно. Слухайце, а можа, у нас няма ўлады, ну, насамрэч, таму што, ну, я таксама дзіву даюсь. Я бачу, што столькі ўсяго прыцягнута фактаў да гэтага, што ўсё гэта супрацьзаконна, і Лемяшэўскі робіць тое, што ён хоча. Вядома, што гэта, ну, як я мяркую, што гэта не ён сам такі круты там перац, так? Яму гэта пазваляюць зрабіць. Вось. Надеюсь, что Александр Григорьевич все-таки включит голову и закроет этот очень опасный завод. Александр Григорьевич, включайте голову, потому что, ну, мы не хотим помирать, и мы не будем помирать як овцы. Таму так, як сябе паводзяць улады, яны просто, ну, на мой погляд, вымушаюць людзей да нейкіх кардынальных мер. Што гэта такое? Завод не уведзен в эксплуатацыю і працуе, вырабляе акумулятары. Гэта, ну, на што гэта ўвогуле падобна? Не трэба, як там кажуць, даводзіць да предела. Добрый день, скажите, калі ласка, як вы ставіцеся да таго, што завод не прыняты ў эксплуатацыю, а ўжо працуе, вырабляе акумулятары? А яны кажуць, што гэта нейкія полуфабрикаты там. Ну, конечно, отрицательно. Как же можно? Что мы как относиться? А скажите, калі ласка, а дзе вы пражываеце? А мы рядом. Рядом, так? Вёска Тельмы. У Тельмах. А скажите, калі ласка, пах ідзе на вас? Чуеце вы нешта ці не? Чуем, чуем. Не, я сур'ёзна пытаюся. Мы серьезно? Чуеце, так? Таму што я там дзяжурыў там пару разоў, то там пахне, ну, я разумею, там нават і небяспечна знаходзіцца, таму што я чую носам, адчуваю, калі там знаходжуся побач. Ідзе на Тэльмы ідзе запах. Так, я, шаноўнае гаспадарства, дзякую вам вялікі за размову. Я быў там два разы, а, тры. Два разы ветер так дул просто на Брест. Вось один раз на Булькова. Так вось просто доўга, доўга, доўга ён дуў на Стымава. На Стымава. Скажыце, калі ласка, як вы ставіцеся да таго, што завод не прайшоў прыёмку, а ўжо працуе, вырабляе акумулятары? Это нарушение всех мыслимых норм и правил. Ну а што рабіць? Вось глядзіце, такі у нас вот мірны пратэст, так, людзі ўсё дабіваюцца праз суды, праз нейкія паперы, даказаць. А ім, ну, груба кажучы, плююць у вочы, і што пазваляе сабе Лемяшэўскі, вот увогуле ў мою галаву не змяшчаецца. Он просто, он смеецца, і он включыў гэты завод, ён пахне, я там быў, я гэта нюхаў, гэта. І вось людзі кажуць з Тэльмаў, што пахне пастаянна. Вось што рабіць? Ну, я считаю, что действовать так же, как действовали до сих пор. Добиваться законными путями, открывать глаза на все это бесчинство. Другого способа нет. Не нарушать закон ни в коем случае. Ну вы ж ведаеце, што закона-то няма. Прабачце, што я вас перабіваю. Я вас ні ў коім разе не падстракаю, там, чтобы з вас нешта вы. Так законаў-то няма. Бо по закону ён у гэтай зоне не можа быць. По закону СЭС. Ну. Да, ну, я считаю, что просто надо высказывать свою гражданскую позицию, надо говорить свою точку зрения вот таким вот хотя бы образом. И тогда я думаю, что в конечном итоге много людей прозреют, и все-таки будет какой-то результат. А як вы лічыце, колькі трэба людзей, каб сюды прыйшло і каб яны сказалі: «Ой-ой, все, закрываем»? Я кажу толькі пра мірны пратэст. Вот просто прыйсці пакарміць голубоў. Колькі трэба людзей? Ну, естественно, если бы было больше людей, было бы Больше больше. колькі, вось на ваш погляд? Не знаю, не знаю. Я считаю, что если бы хотя бы половина тех, которые поставили свою подпись под требованием тогда, когда отправили в администрацию президента, если бы хотя бы половина их пришла, то был бы результат. Я лічу, хапіла бы і 25%. Может быть. Прыйшло бы 10 тысяч, і мне здаецца, што у ліса хваціў бы Кандратій, так, і ён бы: «А, все, здаемся, бо». Ну, добра, дзякую вам за размову. Вось мы. Ну, каго мы запытаемся яшчэ? Давайце вось у вас. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, як вы ставіцеся да таго, што завод не прыняты ў эксплуатацыю, а вырабляе акумулятары? То бок гэта прамое парушэнне заканадаўства і, ну, на мой погляд, это плевок ад Лемяшэўскага такі смачны людзям у твар. Очень отрицательно. Отрицательно? Категорически, да. А дзе вы пражываеце, калі не секрэт? Я проживаю, может быть, немножко удаленно от завода, но я в той зоне работаю. Працуеце? Да, из моих окон виден этот злополучный завод. А скажите- Поэтому это все очень раздражает. А скажыце, калі ласка, вы чулі непрыемны пах? Нет, честно, я не Не чулі, чувствовала. да? Бо я там проста быў, я чуў. По информации все это знаю. Не, я быў, я па сабе чуў, я не ведаю, што гэта, але з трубы шло і... Добра, дзякую. Здрасте. А вы як ставіцеся, спадарыня, да таго, што завод працуе, не гледзячы на тое, што не прыняты ў эксплуатацыю? Отрицательно. Я считаю, что завод без подписи президента не мог не строиться. Значит, его подпись существует. То бок вы думаеце, што гэта прэзідэнт усё гэта Конечно. распачаў? Ни Ну, тут, один шчыра кажучы, завод в стране строится без подписи президента и главы области не будет. Я з вамі цалкам згодны. А Это што рабіць? ответственность главы Ну, государства. вось глядзіце, вось вы чалавек, ну, бачна, што вы пажылі жыццё, так, ведаеце Высшая шмат чаго. кваліфікацыя. А скажыце, калі ласка, а вот што вось у такім выпадку рабіць? Вось глядзіце, людзі, яны перабралі ўсе законныя метады. Пратэст, вы бачыце, мірны, ніякіх няма, ну, такіх выбрыкаў, там ніякай агрэсіі няма. А што рабіць вот далей, калі, ну, я лічу, што гэта, ну, плевок у твар ад улада, вот, Лемяшэўскага, калі... Цинизм, да. Ну, а што рабіць? Со стороны власти. А што рабіць, вось я кажу, Призыв к свержению власти. Што-што? Призыв к свержению власти. Лично я написала в Конституционный суд, почему не призывать к свержению власти народ, если она не отвечает интересам народа, власти. Почему не призывать к свержению? В судебном заседании, естественно, задержат. Я написала, что это спровоцирует свержение, и в судебном разбирательстве будем выяснять, кто прав, кто отвечает интересам народа, кто нет. Ясна. Ну а як вы лічыце, нашы кіраўнікі ў вобласці і горада адпавядаюць таму, што яны служаць інтарэсам народу, ці не? Я вам скажу, во-первых, я ярый антисемит, ярый антицыган. Я за, чтобы в культуры национальных, коренных народов. Не, ну Поэтому- вы так выказваецеся, как бы, ну... Радикал, ярый. Вы радикал, да, бо я, напрыклад, гэтага, ну, не падтрымліваю, хаця і, напрыклад, калі я пра От нешта этого все падобна думаю, ну, я б такога бы не казаў бы. Ну, добра, гэта ваша справа, дзякую вам. Нестабильность от этого. Потому что я таксама... Столкновение культур. Вы ведаеце, я таксама мяркую, што у радзе, так, чыноўнікамі павінны быць беларусы. Ну, я кажу не цалкам. Я проста кажу, которые жывуць тут. Коренной народ, да. Ну, да, Представитель которые коренного ведаюць народа. праблемы, которые ведаюць праблемы, которые болеют за гэтае месца. Бо калі бы, напрыклад, Рагачук ці Ліс, яны былі берасцейцамі, не, вы Это евреи. Ну, добра. Калі б яны былі неважна, потому что насамрэч нацыянальнасць гэта не важна, Играет. які чалавек. Так не, я чаму кажу, што калі б яны былі берасцейцамі, напрыклад, яны бы такой трэш бы тут не рабілі. І кожны так. Ніхто бы сябе не прывёў бы гэты свінцовы завод у свой гэты. Добра, дзякую вам за размову. Так, ну мы паходзім, паразмаўляем, з кем мы тут паразмаўляем. Ледь не порвало, як Лукашенко. Добры дзень, спадар Ягор. Ну як вы? Рад вас бачыць. Чалавек, які расчараваўся ў правасуддзі, якога засудзілі, Ягор Но Кандрацюк. было уже ж. Ну, я разумею. Скажыце, як вы ставіцеся да таго, што завод працуе, не гледзячы на тое, што ён не прынят у эксплуатацыю? Ну, у нашай краіне шмат дзіўных рэчаў адбываецца. Ну, зразумела, гэта, ну, проста трэш нейкі і парушэнне законаў, якіх толькі можна. А вось канстытуцыю зараз паглядзелі там, напэўна, праз адзін артыкул парушаецца ўсё. Не, я, ведаеце, я помню вельмі добра, што ў Канстытуцыі гэта такі закон, які направлен на развіццё чалавека, на яго творчасць, на яго паляпшэнне жыццёвых умоў. Усё для, вот, я чытаў яе, і там усё для чалавека, каб ён расцвета, да, каб ён працаваў, каб была праца годная, каб ён годна жыў. Вот, усё для чалавека. А насамрэч, ну, гэта такая у нас краіна зазеркальная, ну, я лічу, што дэкларуецца адно, на справе Шуневич, цыгане, ось, заводы. Не, ну а што, гэта самагубства. Самагубства, гэта людзі, молодежь з'язджае ў іншыя краіны, бо тут не бачыць сэнсу для існавання. Гэта Не толькі моладзь, дарэчы. А Ты еще молодь. Я Не, моладзь. а колькі гадоў? Ну, 32 хутка. Это моладзь яшчэ. Калі будзе, як мне, тады уже так. Сераднячок будешь. Не, у БРСМ до 35 лічыцца, што моладзь. Сярэдняя працягласць жыцця ў нашай краіне не вельмі вялікая, таму хто яго ведае, можа, я ўжо не моладзь. Але завод можа падкінуць нам. Ну вось. Так, гэта ўсё сумна. Мне вось што больш за ўсё бурае. З гэтымі чыноўнікамі, дарваўшымся да ўлады, все зразумела. Народ, што ён сабе думае? Няўжо Ну так. усім усё роўна, няўжо страх быць арыштаваным большы, чым згінуць, напрыклад, ад рака ці яшчэ ад чагосьці. Няўжо страх быць аштрафаваным на нешта большы, чым страх не нарадзіць дзяцей здаровых ці ўвогуле не нарадзіць. Меня вось гэта здзіўляе. Ну, я размаўляў учора з маладым чалавекам, яму таксама за 30, і он казаў: «Ну вы што, не разумееце, вось я боюсь, таму што гэта цэлы такі клубок. Гэта я страчу з працу, там то і сё». Я кажу: «Ну тут уже тады пытанне годнасці, ну то бок, ну як, тебе будут травіць, а ты будзеш атрымоўваць там 400 рублёў і паміраць, ну это І трымацца за гэтую чи варта трымацца за працу, ну там за нейкае такое, калі потым ты будзеш гэтыя все грошы сваім дзецям і сябе на лекі траціць». Не хопіць. Не хопіць, не хопіць, да, таму што Лекі зараз лекі вельмі каштуюць шмат. Вось. А калі ўсё, што сувязана з анкалогіяй, там, наколькі Да, я ведаю, на жаль, я ведаю, гэта там нужно 500 даляраў у месяц, каб чалавек, ну, годна паміраў. Ну, то бок, без такіх боляў. Ну так. Вось. Да. Вось. І у дзяржавы такіх сродкаў няма. Вось таму то, што творыцца. Ну, вось просто яны кідаюцца не туды. Не, ну вядома. І людзі нічога не кантралююць. Так, шаноўнае спадарства, тым, хто далучыўся, мы зараз знаходзімся ў Берасці. Дзякую вам за размову. Шаноўнае спадарства, у Берасці на мірным пратэсце супраць акумулятарнага завода. Гэта ўсё, так скажем, утварылася дзякуючы спадару Лемешэўскаму, спадару Лісу, Ліс менавіта. Хаця, канешне, шаноўнае спадарства, вы можете там думаць, што вось я такі тупы, там нешта не разумею. Канешне, гэта людзі пешкі у тым сэнсе, што ад іх нічога не залежыць, а таго же Ліса яму сказалі падпісаць, ён падпісаў, зараз ён недзе там захварэў, не ведаю дзе. Вось, ну, на дадзены момант такая карцінка. Людзі, супрацьстаянне ідзе мірнае. Вось, людзі выступаюць супраць завода АКБ. Спросить, а есть у кого-то там постановление вот это о штрафе, посмотреть, как они его оформляют? А в каком штрафе? Ну, штраф же штрафуют Ленинский суд Ленинского района города Бреста. Штраф накладывают. Но в зависимости от его оформления он будет иметь юридическую силу. Вы знаете, я вам ничего не скажу. Я не юрист. Как... Нет, ну я спросил, есть, нет. Нет, не знаю. Не ведаю. Шмат хто з людзей думае, што я моцны юрыст или там маю добры досвед юрыдычны. На жаль, не. І скажу, што нават калі я пытаюся у чымсьці разабрацца ў юрыдычным, ну, мне гэта складана. Ну, не такой у мяне мозг, а можа, ўжо мне і позна гэта рабіць. У плане ён уже, ну, не такі подвижны, не такі эластычны, чтобы быстро ператварацца, перастраиваться. Вось. Так, ну что, зараз почитаем чат. Виснет. О, ребята, то, что виснет, я нават і не ведаю. Вы кажаце, вісне. Ну, насчет единства нормальных людей мало. Насчет единства я скажу, что столько годов людей разобщали, столько годов людям внушали и все рабілі для того, чтобы яны адчувалі сябе адзінокімі, што ніхто нікому не дапамагае, што няма ніякай салідарнасці. Вот. Зачем его закрывать? Вот инициативная группа есть, пускай следит за соблюдением безопасного производства. Ну, спадар Паша Аристарх, шмат чаго ўжо было сказано наконт гэтага заводу. Не бачу сэнсу з вами спрачацца. Ёсць сайт stopzavod.by. Заходзьце. Там столькі парушэнняў заканадаўства, што гэты завод вот увогуле не может тут быць просто ну, по умолчанию. Не могуць будавацца заводы, дзе ёсць ліццё здрасте, у свабоднай эканамічнай зоне. Просто не можа. Все. І все. Вось такі вам адказ по закону СЭС. Там артыкул 5 чи 3. І там не можа быць перапрацоўкі небяспечных адходаў у зоне СЭС. Ну, і гэта толькі парачку я вам сказаў. Так. Бачыце, было 40 тысяч подпісаў, 40 тысяч подпісаў. І ну, наколькі гэта красамоўна кажуць аб тым, што улада пра народ нічога не думае, што яна робіць толькі тое, што ёй патрэбна, а ёй патрэбны хуткія грошы. А хуткія грошы — гэта адно з гэтага, это небяспечныя вытворчасці. Бо я ўжо казаў, завод каштуе 26 мільёнаў даляраў. Гэта для такога завода не грошы, заводы такія каштуюць там у разы больш. І самае галоўнае, самае дарагое — гэта менавіта фільтры, гэта менавіта бяспека. Вось гэтыя фільтры павінны мяняцца раз у 2 месяцы чы ў тры, там ёсць свае гэты. І я вельмі сумнеюся, што Лемяшэўскі будзе іх мяняць. Таму што по-хорошаму гэты завод трэба строіць, каб вакол на 30 кіламетраў не было аніякіх насельніцкіх пунктаў. Вось. А ввогуле такой завод будаваць ввогуле нельга, таму што ён небяспечны. Вось і ўсё. Гэта ніякія не нанатэхналогіі, гэта просто такі жудасны калгас у такім самым дрэнным сэнсе гэта слова. Увесь свет пераходзіць на і іншыя нейкія там крыніцы энергіі, на іншыя акумулятары. А тут у нас вядома, што яшчэ весь мир сядзіць на кіслотных гэтых, але ад іх адмаўляюцца все, і таму прадпрыемствы пераязджаюць у краіны трэцяга свету, якой з'яўляецца, на жаль, наша сіневокая Беларусь, якая ўжо хутка можа і не будзе сінявокай, таму што людзям на краіну на сваю пляваць, на тыя мясціны, дзе яны жывуць, ім пляваць, бо яны баяцца. А вось людзі з'язджаюць у гарады. У гарадах, нагадаю вам, што ў Менску жыве 22% жыхароў Беларусі. 22%. Ну, для параўнання, у Варшаве 4. Вось, 4 у Варшаве, так? А ў Беларусі 22. То есть вы разумееце, так, што з'язджаюць народ з вёсак, бо там няма чаго рабіць, інфраструктуры няма, годных лекараў няма, крам няма, аўталаўкі там тое сёе, умоў для жыцця няма. Вось. А ў Польшы вы можете паглядзець, у той же Польшы, з якіх людзей, краіны, з якой мы смяяліся у пачатку, у канцы 80-х, так, я сам з Кобрына, я помню, як яны нас прасавалі, прывозілі, прадавалі у пецьках значкі з AC/DC, CC Cage, прадавалі там бананы, прадавалі жувачкі там нейкія, там журналы з голымі цёткамі. Вось. І яны, я помню, увозили ад нас тэлевізары, нейкія лампачкі. Я помню, как з матулей мы ездили ў Варшаву. Покупали лампочки, жировки, там эти жаровки, чи як яны называліся, нейкія ключы вазілі, нейкае такое вось барахло. І яны гэта размяталі, таму што ў іх тада был нейкі там пераходны перыяд, шокавая тэрапія. Вось. І яны з гэтага нейкім цудоўным чынам выйшлі. І зараз эканоміка, мне казаў спадар Раманчук у нядаўнай бяседзе, што ў іх эканоміка расце так у пяцёркі лепшых по ВВП, на самых буйно растущих экономик. Вот вам Польша, сельхозкраіна, сельхозстрана. Здрасте. Ну, вось гэтага ракурсу вам покажу. Люди выходят, и люди будут выходить. Я просто. Добрый день. Да, дзякую. Дзякую. Сябры, скажу вам такую статыстыку, ну, вельмі, ну, на мой погляд, цікавую. Калі са мной, там, з Кабанавым нешта здараецца, так, мы адразу это адчуваем па сваіх гаманцах. Людзі пачынаюць кідаць грошы на карткі, на тэлефоны, і чамусь вось менавіта вось у гэтыя перыяды, калі ты там сеў, пасадзілі сябе, вось я напісаў, што мяне сёння пасадзілі, што там сёння прыйшло там на тэлефон, ну так, просто гэта адчуваецца. Вялікі дзякуй усім тым, хто нам дапамагае. Зраблю зараз такі невялічкі анонс наконт таго, што будзе хутка на канале «Народны рэпарцёр». Мы с Александром Кабановым ездили у Менск, значыцца, і там размаўлялі са спадаром Карбалевічам Валерам, гэта наш палітолаг, які напісаў кнігу «Александр Лукашенко. Палітычны партрэт». Яго часта можна ўбачыць на Белсаце, ён там дае каментары. Вось. І мы з ім паразмаўлялі аб тым, што дзе ў нашай краіне, пра паліталогію, пра ягоныя прагнозы таго, што можа быць, таго, што будзе, таго, што не будзе. Вось. І яшчэ мы сустрэліся, як правильно сказать, я, ведаеце, абсалютна у меня няма чыноў нічога языка. Было паседжанне, там прыгласіў нас туды спадар Лябедзька з палітычнай партыі «Объединенная грамадзянская партыя». Вось, і туды прыйшлі такія вядомыя ў беларускім грамадстве людзі, як пісьменнік, філосаф спадар Мацкевич, там была, вось забыў, як яе фамілія, депутатка Анісім, прабачце, калі ласка, спадарыня Анісім. Вось, я заўсёды помню, вы так цудоўна размаўляеце на беларускай мове, калі вы, можа, калі гэты стрым паслухаеце калі-небудзь, то вельмі прыемна чуць з вашых вуснаў чыстую, красивую мову беларускую. Вот, там были, ну, мы покажем, кто там был, и запросили на гэтую дыскусію. Гэта была дыскусія «Беларусь, Россия, прогнозы на будущее». Вось. І пригласили вядомых лібералаў расійскіх, спадара Рыжкова Владимира, сына Николая Рыжкова, і Гозмана Леоніда, які вельмі часта можна ўбачыць на тэлевізіі, на расійскай, ён ходзіць нават і да Салавёва. Вось. І вось спачатку Раманчук там правёў прэзентацыю эканамічную сваю, вось, і потым гэта обсуждали, і мне асабіста, мне вельмі понравилось, спадабалася. Я чалавек далёкі ад эканомікі, всех этих, ад матэматык, але так вось паслухаць простым языком і вельмі падрабязна обсуждалась, абмяркоўвалась тэма, чы нападзе Расія на нас, ці яна ну як нападзе. Тут маецца на ўвазе як на Украіну. Вось, чы захочуць яна анексаваць нашы тэрыторыі. Вось Гозман казаў, што так, што яна на гэта гатовая, толькі што пры умове, што гэта будзе такая мірная анексія. Бо калі у Расею паедуць яшчэ грабы адсюль, напрыклад, да? Калі тут беларусы пачнуць супраціў, то ён на гэта не пойдзе. А спадар Рыжкоў сказаў, ну, Я вам потым пакажу, як яны гэта ўсё рабілі абгрунтавана, так? Што Пуцін Беларусь не пераварыць ужо, грошаў няма. Шмат вымаганняў грашовых патрабуе Чачня, Северный Кавказ. Вось. Ну і ўрэшце рэшт там дагаварыліся да таго, што Расіі хутка ўжо не будзе. Ну, то бок, што яна распадзецца, што Северный Кавказ адваліцца, Казахстан, што гэта імперыя, она вся на таких калосна-гліняных ногах. Ну, мне было вельмі цікава паслухаць людзей такіх разумных, і ўвогуле я маю на ўвазе не толькі Леаніда і Владимира, нашых таксама вельмі цвярозыя мыслі, там былі зялёныя. Была. Таксама абмяркоўваліся пратэсты у Екатеринбургу, так? І такую паралель правялі вельмі цікавую, на мой погляд. Значыцца, што на Урале не было крепостного права. Вось. І карта пратэстаў сучасных Расіі, яна адпавядае вось той карце, згодна якой, ну вось там, дзе была, ось машины пілікаюць, там, дзе было крепостное право, вось, і, не, і где не было. Вот где было крепостное право, там пратэстаў няма. А где крепостного права не было, там они есть. Вось. І вельмі такая цікавая рэч, на мой погляд, якую сказал Леонид Гозман, што людзі просто ўжо ім абрыдла ўсё, ім абрыдла падман уладаў, ім все гэта просто ўжо, ну, як костка ў горле. І просто яны нават ужо і справа не ў скверы. Просто што такое вот стаўленне ўладаў да людзей іх вельмі просто абурае, яны ўжо пачынаюць там выходзіць. І казалі, што ў Расіі можа ў любой момант пыхнуць. Вось, у любы момант можа пыхнуць. А можа, і праз 20 гадоў, так сказал Гозман. Шчыра. Шаноўнае спадарства, людзі стаяць, 52 минуты, дзе ўжо стрымачок. Вось, міліцыянтаў мала, міліцыянтаў мала. Міліцыянтаў мала. Людзей, вы бачыце, колькі? А ось міліцыянтаў чамусьці мала. Ну, яны ж бачаць, што беларусы ўвогуле наконт гэтага адэкватныя. Ніхто не хоча ніякай агрэсіі, ніхто не хоча ніякіх такіх супрацьзаконных нейкіх крокаў рабіць. Хаця, скажу я вам, тое, што людзям бароняць пратэставаць, гэта есть парушэнне іх асноўных праў. Атрымоўваецца, што улада робіць з людзьмі што заўгодна, по-рознаму издевается, здзекваецца, як хоча. А людзям сказалі: Не, вам нельга пратэставаць, ну вы што? Не, у нас законы такія, вам пратэставаць нельга». Таму я кажу, што гэтыя законы незаконныя. Добра вельмі, што спадар наш кіраўнік краіны робіць нейкія крокі насустрач, там нешта там яны абмяркоўваюць з Захадам, таму што ён таксама разумее, што з Расіяй, калі проста быць з Расіяй, ну гэта можа быць, ну, просто паглядзіце, да чаго мы прыйшлі, калі дэкрэт нумар 3, так, дэкрэт там яшчэ там вот дэкрэт 18, вельмі жудасны дэкрэт. Ну, увогуле у нас все законы працуюць супраць людзей. Гэта маё меркаванне асабістае, я ў гэтым перакананы. І вельмі мне сумна. Сумна, нічога не здараецца, шаноўныя сябры, я просто пастаю моўчкі. Дзякуй, што вы з намі, са мной менавіта. Распаўсюджвайце інфармацыю па сеціву, распаўсюджвайце. Пускай як мага больш людзей, таму што ведае пра пратэст берасцейца, ведаеце, што самае галоўнае, каб пратэст быў. Бачным. Калі пратэст бачным, у яго ёсць усе шансы, што ён вырашыць праблему пратэстоўцаў. Калі пратэст на канапе, калі пратэст у кухні, ён нічога, на жаль, не вырашае. То бок пра яго ніхто не ведае. У Берасці пратэст трывае ўжо 1,5 гады на ўсіх узроўнях улады, на ўсіх левелах. Усе ведаюць пра гэта, усе ведаюць пра парушэнне. І перад імі стаіць зараз такая вельмі складаная задача, я маю на ўвазе чыноўнікаў. Тот, хто прыме гэты завод, вельмі сильно рызыкуюць потым сесці за краты. А вось, таму што тут все вельмі відавочна. Так, частка людзей пашла, я так разумею, што сёння шэсця ніякага не будзе. Так? Не будзе. Добра. Так, ну что, яшчэ дадзім астатнія ўсе, только я их не подписал. Посмотри, пожалуйста. Я уже хотел кофе идти пить. Поешь, пожалуйста, на себя. Не, просто на людей. Раз. 26:05. 15. Так, ты напротив солнца стоишь, ну ладно, во, так-то лучше. Три, четыре, пять, да? В плакатиках вам, А? чтобы зафиксировали. В плакатиках внедрение. Не, сейчас, секундочку. Засняли. Секундочку, кто заснял? Чтобы вы, моя точка зрения, то и эфир, что я вам давала. Ага. Добра, добра. Так, ну что, пошли тогда еще до его. Взял ручку поломал. Спасибо, пошли, пошли. Хорошо, пошли тогда к этому. А? Пошли, подойдем. Пошли. Всё, ну еще пять заявлений мы дадим. Еще пять заявлений мы дадим. Товарищ старший лейтенант, еще, пожалуйста, пять заявлений. То есть я вам дал семь заявлений, посчитайте. Два плюс. Раз, два, три, четыре, пять. Вот все они исчерпывающиеся. Все, жду от вас взаимодействия. Всегда рад с вами сотрудничать. Если что-то я найду каких-то хулиганов, я сразу вам сообщу. Хорошо, хорошо. Все, большое спасибо. Всего доброго, хорошего дня. Шесть, семь. Нет, должно быть семь. Я вам давал два. Два, три, четыре, пять, шесть, семь. Все, всего доброго, хорошего дня. До свидания. Так, ну что, дорогие друзья, все, на этом все сегодня закончилось. Всем огромное спасибо. Подписывайтесь на канал, присылайте свои новости нам, делитесь, сливайте информацию. Особенно милиционеры, которым надоело уже выполнять преступные приказы. И инкогнито присылайте, мы все.